Ankargáta nde ko ndéve, ág̃a remonde ypývo, sapy'ápa ikatu tahechami che raẽ, che py'apýpe ta'e, nendive ainaugurávo, regalo de cumpleaños, primera vez oñemonde. Kuao'i orekohéra, chéko nachemandu'áinte, nderehe aromandu'ánte, nde rapoty rehegua, hendive felicidad, ha hykuavo ha evy'áke, ko jopói kóva mensaje, rohayhu porãvaha. Ndajuvéima ko che upe nde rekoviarã, rohayhuvépa María, jepe reime nendive. Añequebranta ko che hi'ã nde ndave upéicha, che ko ajeresavéma ne mba'erã tete. Ndereikuaái nde ko nde mba'épa che ahasáva, che nderehénte apensáva, ko'ẽgui pytũ meve. Rohechase ningo che hi'ã ndeine pende ypýpe, mba'éicharõpa ikatúne ahupyty amba'e. Reikuaapáma ko nde mba'épa che apensáva, che reroviánte aipotáva ha tajaiko ojueheve. Ndajuhuvéima ko che la ndéicha jayhu porãva, ha'e jeýta ipaháma, ne mba'erãnte ko che. Che ruguitamína kua porãitéva mamópa oiméva nde rekovemi. Vy'a'ỹ jahéi che juka potáma ko ne pore'ỹme che ruvitami. Guyramí maymáva ko'ápe ha pépe mamópa oime he'i pe ñe'ẽ. Che rupi rupi mba'embyasýpe nde nereimevéigui upe che ndive. Che rupi rupi mba'embyasýpe nde nereimevéigui upe che ndive. Yma ñasẽndy ñande resapéva ha estrella mimbi reku ombojoja. Ha. Ha Tupãsy ág̃ape che romoĩva nde rovái ñesũva roadora hag̃ua. Ha upégui ñasẽva ko torypaitépe mborayhu umíva ag̃aita pere. Che ruvitami poty kurúva mamópa che jára reho. Ko'yna hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Poty kurúva mamópa che jára reho raka'e. Nde resa'ysapy ha nde tyvyta mborayhu ykuáva hoy'u asy. Che po mokõivépe ajára hayhúva amogue hag̃ua korasõ kangy. Ko'yna hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Buen día. Ndorohechavéiva mamópa reiméva che ruvitami. Upanambimícha rohecha hecháva nendive aimeségui che ruvitami. Upanambimícha rohecha hecháva nendive aimeségui che ruvitami. Ko'yna hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Buen día. Bueno, péicha ñamoñepyrũ ñane tembiapo ha'éva kai'uhápe purahéi ja añemiete moĩ oĩndivekuéra ko día viernes, viernes 16 de septiembre de septiembre del año 2022. Péicha ñañembojáma ko ñane mba'apoha rendápe ñambokatu hag̃ua vaina tembiapo ajépa kai'uhápe purahéi. Jakai'úma ñandekuáina ha péina ko ñaimete moĩ ñane rekuái ñande recha ñane rendu a través de YouTube. Maitei enterovete pe okahára ñane rendu okahára ñane rendu ha péicha avei tavaháre ajépa ñane rendúma hína ko ko aravo javéramo. Kyre'ỹpa pe ja roimetéma oĩ penendive jey roagrase Tupã Ñandejára ome'ẽre tesãi tetia'e. Jatopa jey hag̃ua che ha oñendivekuéra día viernes ñamohu'ãma hína ko semana oñendivekuéra. Iporãite pya'etéko jaha hese jepa kyre'ỹ pavépe ñamohu'ã oñondivepa guasu la ko semana jepa. Iporã, péicha ñaimbetéma oĩ indiokuéra ñambokatu hag̃ua che tembiapo hína ha'éva kai'uhápe purahéi. Ha ñane irũnguéra ja ojerreportáma oĩ, ja oenviáma oĩ la imensáhe ñanerendúma hína. Oje'ígui omohendu ñane música hína jepa. Ha péina ko ko'ág̃a ñande ñaime, ko'ag̃aitéramo he'i ñande ñande arapytu hína 10 grado, 11-pe oĩ oguejy ko'ág̃a 10-pe. Oguejy hína despejado he'i ñandéve jey upéicha upéicha jepa. Bueno, iporãko ñamañami mba'e tekove hína he'i ñandéve la mínima para hoy, he'i ñandéve 11, la máxima 29. Otĩ jaha jahechátama Caisol-pe. Ja jekuaamiétama la Caisol, ja mejorátama oho la clima. Bueno, y para el día sábado, sábado he'i ñandéve sábado 17, la mínima 15, máxima 32. Kuarahy neporãta avei. Y para el día domingo katu medio nublado jeýta iko'ẽta inestable la ñane clima el día domingo. He'i ñandéve ña la ñande ára pytu he'i ñandéve 18 la mínima, máxima 34. Y para el día lunes 19, inestable iko'ẽjeýta la ñane clima, la mínima 18, máxima 21. Péa la ñande pronóstico del tiempo. Ha péicha ñande tapichakuéra ikatúma ja nerenói, ohai ñandéve, mamoite guive ñanerendu hína kóa ko aravo javéramo. Ikatu ñamomaitei hína al 85 95 95 88. 0985 95 95 88 rupive pe ñande Zócalo-pe ohasa oĩ la ñande número hína. Pepe ñande recha ohecha hína ñande número aja ahí abajo. Sí, pues. Ahí porã, ñamoñepyrũma tembiapo, oĩ porã ñamohendave purahéi ña mbojeguaka oñahávo ñane rembiapo hína ha'éva kai'uhápe purahéi. Bueno, ñamoñepyrũma tembiapo, ñamoñepyrũ ña ñahendueténtema ipurahéi ñambojeguaka jakai'u hína oñondivepa ha oñondivepa guasu ijapóra tembiapo ko yvytuiterei. Ñamoñepyrũma entonces día viernes rehegua ñane rembiapo ha'evaína kai'uhápe purahéi. Che morena resahũ, mamoitépa nde oiméne reime, rohechávaicha chéve reju. Ku ka'aruete, che akóinte ku ka'aru, tapemíre roha'arõ, aimo'ãva'ekue che rayhu, ambotavy ko che korasõ, amoitépa nde oime. Reiko che morenami, che reja jeýma nde, che año peteĩ causa rehendu ñe'ẽ, umi ñe'ẽma rei, iñaña va'ekue, iñaña va'ekue voi, upe nde irũmi. Buen día. Nde oimére akóinte reikove ha che tesay che rováre nderehénte ajerure ejumi jeýma nde anivéma rehendu umi ambue ñe'ẽ ha jajohayhu nde ko'i potĩ ne ñe'ã umíva mbyjajaja iñañávante iñañávante iñaña ha ñanembyai. Arojerakue jajoayhu rire ñembyasy poguýpe apyta hague. Consuelo reka che tarovaite hi'ãve okuera ko che korasõ. Ni ndaroviaséi pene rembiapo nderayhu porã remboyke hague. Ajépa itriste ahasáva che aiko apadece rohayhu hague. Jajoayhu rire ko che resay amano ha áramante opava'erã. Si ndaiporivéima nde pe'aharã ko che korasõgui che yvotymi. Pendemi va'ekuéra che irũrami arohorýgui pene kunu'ũ. Ha upéinte reju ko tesara'úpe che myakãtavy jajoayhu rire. Che ndadeseái ne reni avavépe jahayhu rasápe ñane reseve. Porque sapy'ánte og̃uahẽ el día ñane tyre'ỹva ojuehegui. Che komensahárõ japyta rei péicha asufri hag̃ua che destino. Amanterei ha'anga aiko ndaroviverã jajoayhu rire. Buen día. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ahecha jey va'erã añete pende pukami. Teme ojeívo ko'ãva ichugui rosa pytãite. Kambalaja'ỹ juky rerekua rohayhuetereíva. Ndahi'ãiva chéve aiporoheja ni sapy'aite. Ahecha jey va'erã añete nde resa omimbíva. Ikarapamíva pe hi'ariete ku jasy pyahu. Che resapepáva che renói renói nde ypýpe aja. Ko'ág̃a g̃uarã aiko cheañomi jaguéicha guahu. Ahecha jeýva'erã ikokamba nde jyva che ajúri. Ahetũ jeýva'erã aiko añete pene ryakuã. Pende avami ipoty jera hakuãvu reíva. Ko'ág̃a quebranto mante ojoko che py'a rugua. Amboy'u jeýva'erã ko'ẽ'ẽva nde juru guive. Aipyte jeýva'erã aiko añete ne rembe asuka. Ha pende rete otyrỹimami ijapu'amíva. Ko'ág̃a ojehu ñembyasy pohýi hatã che pykua. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Ahecha jeýva reko chinita pene mborayhu. Che mojera hague aju potaitépe akokaru. Ág̃a che rayhúrõ térã ha jey pe'ẽme'ẽnte chéve. Arekitahárõ aipyte asy che iraryru. Ahecha jeýva reko añete nendive aime. Urohavi'úrõ ha aipytepárõ ne rañykangy. Tupã che aipota ne ko'ẽramoiténte che resãi jahávo. Nde resarai'ỹ guive chehegui tavy'a jey. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Bueno, péicha hína ñahendu cuando purahéi jave ñambojeguaka jave ñane rembiapo hína ko día viernes pyhareve. Aipórõ ñande recha, ñane rendu, ñane irũnguéra a través de YouTube. A veces ñañekomparti ñane irũnguéra ndive ko día viernes. Ñane maymáva tapicha ñane rendúva, mba'apohára, a veces avei mba'yruguata mboguataharakuéra ñane rendúma hína, eh? Sí, pues choferkuéra ñane rendúma. Oĩ ohóta viaje atu mba'apo ajépa. Ha péicha avei seguridad-kuéra, ha péicha avei hospital-pe ñanerendu, ñanerengua ñanemaitei chupe upérupi. En diferentes puntos ñanerendu hína ko pyhareve javéramo ñanerengua voi opu'ã oñomyangekue jepe oñembosako'íma hína tembiaporãeve. Upeichaite alguno jaopu'ãma kuñakaraikuéra guápa, preparáma hína una mbosaguã, jeve ogueraháma la mbosaguã. La iménape g̃uarã opreparapaitéma hína. Ko'ẽ mbove opu'ã he'i oĩva, si he'ive. Ha péicha ko hína ñanerengua okaháre ko péicha jepa oĩta pierna hína ja kuñakaraikuéra jaopu'ãma opreparami rorakyra porãmi ojetirapa Jesús nínati. Ha péicha ko yma ku péicha. Sí, pues. Ha oĩmbaite hína. Alguno tuja ombojýma la imandi'o, opreparáma hendaguépe alguna cosa hína jey avei. Ha okai'u hína pe ikosinagui ñanerendu hína. Hi'ãite ko ñanerenói jepa ha oescribi ñande. Ndaipóri ko tembiapo niko la problema, heta hembiapo ñanerũngue ha ndaikatúi la ohenói. Sí, pues. Péiko la otro problema jave. Ha iporãite hína péicha ñaime ajépa. Ha iporã hína ñañemongeta jaha oñandikua hína iporã ñaenviami audio mamoite guive ñañohendu hína ajépa. Ha ñande ñahendukáta ojupekuéra purahéi porãmba jepéva kyre'ỹ hína. Mba'éiko algún ndaipói algún novedad-mi ñamombe'u chupekuéra algún marandumi mba'e. Ndajaguerekói hína, pero ag̃aite jaguerekóta jeva. Algún marandumi mba'e ñamombe'u chupekuéra. Bueno. Ag̃aite hératema jajeperkata purahéi reve. Ñanemaitimína la gente de barrio industrial, como siempre ñanerendu, avei péicha avei la gente colonia Pynandi. Ñanerendu avei ñanemaitei chupe upérupi. La gente de Paso Real, Don Felipe Mareco, como siempre ñanerendu avei. A la gente de Carrocue, Santa Librada, Colonia Fortuna, San Blas, Coetín, como siempre ñanerendupaite ko umi rupi. Umi rupi opu'ãva ñanerũnga. Péicha avei la gente de Jasykañy, Manduarã, umi rupi ñanerendupaite hína. La gente de Lagunita, ñanemaitei reko upérupi. Calle Pinto, ñanerendu hína. A la gente de Acepar, Cibepar, umi rupi. Atentamente la tembiapo ñanerũnga hína. Péicha avei a la gente de Yryvukua, ñanemaitemi chupe upérupi avei. A la gente de Jepopyhy, kilómetro 21. Umi rupi ñanerendupaite ñanegua ko aravo javéramo. Aiporã, ñande ñamohendavéta purahéi ñahenduve hína. Mba'etekópa hína ña Gregoria ahí en el mercado municipal ñanerendúma avei opu'ãma ha'e hembiapo hína ñanemaitei chupe g̃uarã avei. Péicha ko ñane irũnguéra jepa opu'ã voi, oñomyangekói. Igusto ko la voi ñapu'ã jepe ñapunteapa voi la kósare. Sí, pues. Ñamboykéna ñañe'ẽngatu jepa jakei'umie hína ka'a che angirũgui. Mba'etekóiko hína che angirũ profesor Vivier umína opu'ãma ohendu tembiapo hína. Ñande ñahenduvéta purahéi, jaguerekóma la 4:27 minutos. Hetaite avy'a rire ko'ág̃a añembyasy. Ahayhúva yvoty ojei anga chehegui. Apyta añesenti ndaikatúigui arremedia. Tortolita che reja ndaha'éigui che mba'erã. Ahahápe ko ag̃uahẽ aguapýmavo apensa. Ha oparupi arrepara a ver si no rohecha. Peichagua ku ndatopái ahayhúva Tupãsy. Ha upévare ha'e jey ndaha'éi che mba'erã, ndaha'éi che mba'erã. ko che pochýgui. Rasaite ku rohayhúgui che rehe anga rehuga. Che aréma ahecha nde falsaha chendive. Ha upévare che ha'e ndaha'éi che mba'erã. Aipotánte tortolita nde feliz opaite ára. Nendive avei nde Jára toreko vy'apave. Che aháta mamoite jajuechave'ỹ hag̃uáme. Ha'emíne pe Tupãme ndaha'éi che mba'erã. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kay'uhápe purahéi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Aha'arõta ko hova'ekue ko'ẽrõitéma ikatúrõ ha ymaguaréva rombopyahu ha oñoñe'ẽme jey roiko. Rei ha'éta che kane'õ si jahekáma la ikunu'ũ. Tuichaiteháre ko mborayhu ko'ag̃aite peve aha'arõ. La esperanza rekóva che alguna vez tahecha jey. Ha chendive oimérõ ipochy pe isy rechávo ikatúrõ ou. La oikuaárõ techaga'u cha upekuévo tahechami. La che rayhúramo gueteri pe ijyva ári tapytu'u. Ndaikuaavéiva hapykuere mamo oikoháre aporandu. Ymaguare ñe'ẽ aiporu mba'e yvýre puku oime. Ndakemivéi che ko'ẽ ko'ẽ che mo'antójo jepy'apy. Jepe ipukúma la ipore'ỹ aha'arõta ko hova'ekue. Che veve'írãnte roipota che rogamíme, ñemoñe'ẽ ha ñemochechẽme jaiko hag̃ua. Tove vy'a oĩhaichagua jahasapáre, ñemomorãve jahejapáta jaosa. Buen día. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Pytũ vove ñasẽne mokõi upe ñasẽindýpe, umi yvytu piro'y asýta ñane añuã. Jajagarra ha jaipapa umi estrella-kuéra, iporãvéva che veve'íre akompara. Upéi ete koro agarrárõ hupi che pópe, kunu'ũ pópe ne kunarãme rokoloka. Nde aguaragui ne chi'õ'i. Ajaho'írõ pe rekekuévo, ta'e upérõ chéve itaíla porã. Jareikuaáma mba'éichara che la roipotáva, re'aceptarã jarerekóva la nde irũrã. Tupã de Dios oikuaa porã pe che pensamiento, ha todo el tiempo che veve'írãnte roipota. Che po'a ko'ẽ hasýpe ajuhu che rayhu porãva, che py'akuaáva ha omopeteĩva ko che rekove. Upévare che nde rehe ha'e kóva ja ha'éma, ndopamo'ãvéima ko ñande joayhu araka'eve. Cierto kora'e la oñoirũrã ñanase voínte, upéicha rupínte nde rehe atopa trigueñitami. Korasõ potĩ añeteguaite jareko ñandénte, ág̃a de repente yvága rokẽ chéve ojavri. Che po'a rupi che py'a hory ha aime contento ohechávo entero ko ñande joayhu iporã de más. Jajoadora ha ja'e ojupe ñande la ejemplo péicha todo el tiempo ñande oñondive jaikove va'erã. Ñande jeýmante ojueve, jaikóne siempre ñembojerépe. Ko'ẽ ko'ẽre juikueteve pe topave'ỹ ñane mborayhu. Tove py'ỹinte tañahendu he'írõ entero umi ñe'ẽséva. La ha'ekuéra isoñontendéva jahasetéma varaijuhu. Jahasetéma varaijuhu. Ani ág̃ante che che kamba reroviapa umi rehendúva. Oimérõ otro ág̃a oúva che pore'ỹme nemoñe'ẽ. Epukamínte are ichupe oiko che la aharõva. Che mborayhúre oñangarekóva mombyrymínte ko oiko ha'e. Mombyrymínte ko oiko ha'e. Aréma péicha ñande jaiko joayhu porã ha techaramóme Ha eternamente-ma jarekóne oñomive ko py'a porã Guajavymína che perdona ha ndajuvéirõ che ra'arõnte Che añandupáma ndéve añónte ndéve g̃uarãnte che aikoha Ndéve g̃uarãnte che aikoha. Bueno, péicha ñahendu unos cuantos purahéi ñambojovake ñane rembiapo kay'uhápe purahéi. Aiporã ñanerendu la gente de Yataity del Norte ñanerendu ohendu la programa ha oconectado hína tele ñanderecha ñanerendu hína he'i ñandéve. Aguyjémante la gente de Yataity del Norte entonces. Ña Eli, Chopo, ohendu la programa okay'u hína. Ha ñanderecha ñanerendu a través de YouTube ajépa. Aguyjevetémante chupekuéra. Ha péicha ñanerengua ko péicha oconectar itele ohecha la programa alguna la icomputadora-pe, icelular-pe. Ñanderecháina. Ñanemaitei chupe g̃uarã enterovetévape. Aipara ñaguereko ñande línea habilitada 0985 95 95 88 ikatu hag̃uáicha ñañohenói mamoitéguipa ñañohendu hína mba'etekópa la programa pendegustápa hína la ñande purahéi ñahendúva hína jaháva jepa. Péicha ñahendu katu ñane irũngue ojerure la purahéi ohenduséva jajeruréna la purahéi ñahendusévape jaguereko hína. Pejeruréntema. Ñahendúta katuetei. Bueno, pu'ãma ñane rynguái ja oñog̃uakekóima. Okai'u hína katu ñaenvia la jekai'uhápe hína pe tataipy rupi pe ñande eh, corredor-pe jakai'uhápe ikatu ñaenvia hína jepa. Ñaenviamína al 85 95 95 88 pe. Ne'ẽtiko las 5 hína, ne'ẽtiko las 5, las 5 aẽngo ropu'ãta he'i algunos ha. Ne'ẽti las 5 hína. Bueno, ha jeruréve alguno-pe ikatu envía ñande audio jaikuaaha hína ya ko 12 de octubre ñakumplíta hína 18 años de la radio. 18 años cumplíta la ñande radio Popular Canindeyú. Algún maiteimi, saludosmi ajépa ikatu ñaenvía audio-pe ha jajapóta chugui jingle hína ichukua. Pero ñaenvía feliz 18 años Radio Popular Canindeyú peẽ peikuaáta peteĩ ichuku'i ha mbyky'ínte audio-pe aipota. Audio WhatsApp-pe. Mbyky'ínte oĩne koteĩ la ipuku porque heta'i la audio oipota hína ha jafabrikáta hína la ñande jingle-rã. Sí, pues. Añaharõ hína la ñande reporte de la audiencia envía ñandéve la algún audio ajépa un saludo. Ñaenviáma hína ko 2 de octubre japreparase hína peteĩ jingle'i ha ñambohasa hag̃ua la ñande radio hína la saludo-kuéra. Al 85 95 95 88 ñaenviakuaa hína la saludo oprepara hína ag̃uete Paraguaýpe ñande la ñande jingle'a. Ha creo que oĩmbáta hína ko otra semana. Otra semana-gui oĩmbátama lunes, martes-gui ja oĩmbátama la ñande jingle. Ha oĩmba mbove la ñaenvia la audio-py. Katu hag̃uáicha omoĩ pype la ñande saludo-kuéra la ñande maitei. Ñaenvia py la saludo'i a al 85 95 95 88 la ñande radio icumpleaños hína ko 12 de octubre arã hína, pero japreparaséma hína la ñande saludo'i ajépa ñambohasáma hag̃ua hína. Maiteimi la ñande radio-pe. Feliz 18 años, yo escucho en barrio Santa María, péicha ikatu ja'e alguna parte ajépa. Yo escucho en Yryvukua, che ahendu hína estas parte, feliz 18 años. Péicha ikatu ñaenvia peteĩ michĩmi mbykymínte peteĩ audio'i ha ñamombe'ukuaa ñande réra sin problema. Bueno, ñaháta la reporte de la audiencia entonces, ñaháta chupe. Al 85 95 95 88. Pe ñaenviakuaa ndaha'éi la durante el programa ikatu ñaenvia ndaha'éi jave programa upéi nomavére orrevisáta hína la saludo og̃uahẽvape. Bueno, a veces ñañemongeta jepa. Mba'éteko ko angirũ Luis Alfonso, mire katuetei opu'ãma avei hína. Ñanemaitĩmi chupe avei. Péicha ñane angirũ profesor Lorenzo, mire katuetei opu'ãma avei hína maitĩmi chupe. Ñakai'ũma piko hína. Bueno, ñahendumína ko purahéinte che yvoty ñemimi he'i ñahendumína. Nde che yvoty ñemimi otro poguýpe reikóva og̃uahẽva'erãpa hora roguereko chave. Chendive tapiaite ambue ndie reikoháicha aiko hag̃ua ku mitãicha nde jyva ári mante. Ahecharamo resẽ nde jarandie oñokuãre manterei hesa'ãme ama'ẽva nderehe. Javemi upe jave repukavymíva chéve ha otokahápe remi jaikokuaáke ñande. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi, kay'uhápe purahéi, ipu. Nde rógape ag̃uahẽmírõ ni namañái nde rehe, por no que upe ambue hesápe nde guereko. Aguantánteva che nde jára nemochichĩrõ, por no que oĩ desconfío ha ososo akã'e. Aguantáta mante oikórõ che gusta'ỹva, por no que che kansakuére ojejahéi nde rehe. Arregane nde rogue cada otoka ikatumíva ha untene hembymíva segundo plato pese. Nde che yvoty ñemimi otro poguýpe reikóva, anike ko jajapóva ojekuaa ndehegui. Oikóne mba'e vai ha osoróne osoróva, nderehe oĩrõ opokóva che roñomíne ichugui. Jakonseguíma kokuete nde rekoviarã, aheja hag̃ua la nde rehehápe ja ndaikatuvéima, ahayhu jepéma nde amombe'u la reikuaa hag̃ua. Te agradece rereko haguére che rehe acuerdo, Jepérõ oime gua'uhapemínte ko'ãva ere. Cierto roañete la che ra'arõ katu che javýma. Ha nde rekove ndahejamo'ãi reñehaichaite. Eheka nde otro che nde repensá reíma. Si pese la vida ñande jajapo ñane mba'erã. Rekatukuaánte rejuhu jevy rehayhu porãva. Nairemediovéima jatarde jepéntema che renoika. Reho taiko che kamba, taiko nde che mbojarúnte. Oiméramo eregua'únte, taikuaa ajapova'erã. Hetáma che mopensa, reñekambia de repente. Oimérõ otro pretendiente, oipota jajedeja. Rehóta ningo ahecha ja reimémango tapépe. Adesea ndéve suerte, feliz viaje mante. Rombyasymírõ jepe, ma'erãiko la rojokóta. Nde gustoitépe rehóta heta javy'a rire. Aníkena eikuaauka ñande historia pasado, umíva hína sagrado ñande jagoza va'ekue. Ndaroviái ág̃a peve che rehe ko rejapóva, porque ndéngo ja rehóma quién sabe ma rejuve. Bueno, y bueno, como en las 4:53 minutos, llevamos ya en duya, ñande purahéi je'ígui, vaina ñande ñande enduramo Muete mercado municipal Peña Gregorio me ahendúma ko'ág̃a no sé, yo creo que la gente radio porque ndotopái. Apenas ko ya opáyma ha ndopaypa'ỹi niko hína. Bueno, ñane maitei chupe porã ñane rendu buena. Mensaje ñane irũgua. Buen día los amigos Radio Popular peguakuéra che maitei enterovetépe ha ikatu ñañehendumi peteĩ música ko'ẽtĩ jave ápe Colonia Fortuna y che maitei enterovete ápe g̃uarã. Néi, péicha ñane irũnguéra hína Colonia Fortuna guive he'i ko'ẽtĩ jave ñahendúta ndaha'etéva ñoĩ. Jajeporeka purahéi reve ñamosako'íma hag̃ua ñane ñane irũngue ñane rendu hína amoite Colonia Fortuna-pe. Bueno, A veces ñane ojereporta vaina, ñane ñane rechakuaa a través de YouTube, estamos transmitiendo en vivo. Sí, bueno. Ñane maitei la gente de Valenzuela, ñande recha la gente de Valenzuela pe g̃uarã ñane maiteimi avei. Gracias, gracias. Ñane rendu hína la gente de Valenzuela, Coronel Oviedo. Atentamente la ñane rembiapo reína. Sí, pues. Ko'ẽtĩ jave he'i mbyky ñangatu ja henduve purahéina. Oĩmbapotáma Tupãsy rekéva epu'ã hesa nde rayhuhami. Péinamo og̃uahẽ ñande resapéva yvága apýpe ko'ẽ morotĩ. Guyrami maymáva opuraheipáma ha ipoty jera rosapytaite. Ka'aguy mbytépe ku guyra campana péina orrepika ko'ẽtĩ jave. Cabrillo jeivýma kuarahy reikére ha estrella ova mombyry mbyry. Che ne rovetãme mborayhu apytépe che puraheimíme romongerasy. Nde ryke aurora che mohenondéva, péina omoguepa Tupã rataindy. Epay che kamba rohechasetéva torohetũmi ha taha jey. Norte piguymi che py'a joráva péina che moirũ nde pejusete. Péina epu'ã che korasõ jára che mokunu'ũ ahaite mboyve. Nde korasõmírõ che rembiayhupára ani aĩchaite che ánga mbo'i. Chénte ko yvy ári ne rembiguairãva ñesũhápe ajúva romomaitei. Kalandia para ku ñe'ẽ asýva, nde rramára ári péina uperere. Che moirũ avei ku ñe'ẽ joyvýva músico estero guyra uchore. Jazmín Paraguay hyakuã mombyrýva, yvytu jurúpe péina mog̃uahẽ. Carlos morotĩ ha ko yvágapýva nde róga okára omyenyhẽte. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Mba'épa nde ere umi ojapóva péicha pe oporomonguera en forma ma'erã pe. Heta oĩ la médico opaichagua, oĩ la ñanemongueraha Oĩ la ñanemonguera, oĩ la ñandejuka. Oĩ ñanemongueráva pohã natural. Ha oĩ katu umi. Ñande operámante. Ñande operámante. Ha oĩ ningo pe umi otro umi oñembo'e ojaosana. Umi ajapo sanación. Sanación. Umi oñembo'e nderehe ha. Eso es. Opaichagua oĩ la médico, oĩ la espiritista. Ha. Oĩ la aperitivo. A veces oĩ la médico, pero heta la mba'asy ko'ã. Heta oĩ ahí la. Oĩ la mba'asy oñemoĩnte ñanderehe oje'éngo Exacto, artificial. He. Ha oĩmíko peteĩ ivaleterei la ojapóva la sanación. Sanación. He. Médico. Médico. He, he, he. Ha pero upéva innotable oĩ la ikáso porque nde eho emombe ndaha'éi eho econsulta. He. Sino ha'e oadivina, ha'e adivino. Adivino. He. Eikua emombe'umína che moõpa upéva ikatu che. No. Og̃uahẽmi ahí chupe. Entonces ohomi chupe la ñane amigo ku intendente amoite Lima pegua. He. Lima, mo Santa Rosa del Guaraí. Aréma ko ipe. Opáko ikalidad pe. He, ikalidad, ikalidad. Ah, sí, ajá, ko imitãiti pero oreko peteĩ enfermedad ndaha'éi tukunchilín. Añete. Oho la médico. Ah, herakuã porãiterei la pe médico péva oĩva médico Noito. Hi'ãhendúma upéva. Peẽ famoso. Opárupi oĩ herakuã upéva. Oguapeamimíma avei lo mitã. Ha ha'e la ra'e upéicha la nde reikéta la iconsultorio la ipépe la ha nde rejopy va'erã repoko va'erã la parte enferma la hasyhápe ndéve repokónte va'erã hese upépe ha'e oikuaáma mba'éva la esufría. Nde nakãsýrõ ejopy la nakã ne korasõme. Claro, nakãsy oĩ mba'éicha epokóta nde tobillo-re. Exactamente, la ne korasõ oĩ. Nakãsy epoko nakã, ne korasõ epoko ne korasõ. Exactamente. Nde voje asy epoko nde voje. Ha péicha. Pépe aja. Entonces nde la upe ha'e oikuaáma enseguida upépe oñembo'e ojapo la iñora. Opoko la hasyhápe nde. Opoko la no eh. Ha oñembo'e la. Exacto. Ha upéva nemongueráma. Ha nde reike epoko la ne parte. Upéicha oike. Upéicha oike. Ha omi la. Ñane intendente. Ka intendente de va. Oho ahí va, no. Oikuaa la upéicha ojejapo ha oho ha oike. Toca la turno. Otocaba la turno está voi la gente. Ohecha ha'e la gente porque oĩ katu poko umi icadera humby péicha ku ikatu oguata reumatismo kuápa ha upéi otoka intendente Lima-pe ha oike aicha. Oike. Ha oike ápe ikãpalento voi ha ojagarra ipojováipe ojopy la ápe la. Parte asy chupe. La ipa la iguevéro yvy. Ha oike upépe ipahápe ojoko chupe la. La médico. La médico he'i chupe karai nderehe ndikatumo'ãi roñantendéi chupe. Ha mba'e piko? No habré ko'ápe sanación la rojapo ndorojapói resurrección. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Aipotágui rehendu ko che verso ipahaite Porque kóina ningo che rohejáta ñeñandu Pévare che mborayhu arumi ndéve ko'ág̃a Ne korasõme che áma aipota reñongatu Ajecháma tyre'ỹ escapaémana aiko Che resay tororõ Arroyoicha tesay Areko nderehe'ỹ ko yvy ári che reikova'erã Che py'a olastima upe nde rechaga'úgui Ñandejárante nembou quebranto chéve g̃uarã. Decía mi sufrimiento ndehegui ajedespedi Mba'e mbyasy che aho'i en tal penoso momento A perder todo el contento en esta mísera hora A ver si la me demora en esta cruel partida Areva Dios mi querida dueña gentil seductora Umi ára jahasáma vy'ápe jaiko hague Mombyrýma ne oime entero che rejapáma Nuestra hora oñekambiáma Aquellos días de placer ya nunca ha de volver Ha upéva che py'apy Rohejáta rombyasy Querida bella mujer. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Adiós taipaite nendágui ajeívo ne rokẽme un suspiro che korasõgui onace. Ko'ẽrõ ko'ẽ rire ko'ápente rejuhúne entero che mborayhu ndéve añóminte ahejáta. Ne korasõ. péicha pya'etemi oiko ndaha ñande aravo hína ohoite ko hese. Jaguerekóma 5 de la mañana 4 minutos ha iporã hína ñanerendu, ñane irũnguéra hína ohendu la programa, oguerohory, opuka'imi ñanendive hína porque ñamoĩ ajépa pukarãmi avei. Iporã ko hína péicha ajépa. Jaguereko ñande línea ha'éva 09 oguejy la ñande mba'e 85 95 95 88 oguejy la ñande ára pytũ hína ñande ko'ẽkui 11-pe ha upéi 10 ko'ág̃a 9-ntema hína ho'ysãve piko hína upéicharõ. Katu ñane irũnga he'i ñandéve ho'ysãve hína okápe nde japilla hína pero oguejyve oho la ñande ára pytũ hína. Bueno, este día viernes, viernes japa este día ha iporã ñanemandu'ami jaguereko hína ñande rifa de fe y alegría. Ajépa ha pya'etemíngo oho ese ya se sortea el 7 de octubre la rifa anual de fe y alegría. Ya mombe'umína mba'e mba'épa hína jaguereko ajépa. Hay que romper las barreras, tienes que alzar tu voz. Y así encontrarás el camino para crecer, para ser mejor. Ir construyendo tus sueños con fuerza y convicción. Y cambiarás tu destino, serás bendecido por la mano de Dios. Súbele el volumen a tu fe, con alegría, con alegría. Súbele el volumen a tu fe. Bueno, mba'ére la ñahendúnepa ndoikuaái la ñane irũngue mba'éicha upépe ñahendu la himno de fe y alegría. Hoy cumple 30 años, 30 años en Paraguay. Fe y alegría. Este día y cumpleaños y 30 años de fe y alegría. En radio. Fe y alegría Paraguay. En entonces para fe y alegría. A pesar que como cada año lleva la rifa anual de Fe y Alegría por tan solo 10.000 guaraníes, 30 premios para la educación. Educación para transformar. Somos Fe y Alegría Paraguay. Tienes que alzar tu voz. Y así encontrarás el camino para crecer, para ser mejor. Ir construyendo tus sueños con fuerza y convicción. Y cambiarás tu destino, serás bendecido por la mano de Dios. Bueno, bueno, bueno. Entonces, una esperanza para la educación. 30 años hoy en Paraguay, entonces, fe y alegría. 30 años en Paraguay. Con alegría, con alegría. Ay, súbele, súbele. Su, súbele, su, su, súbele, súbele el volumen a tu fe. Súbele, su, su, súbele, su, su, súbele, súbele el volumen a tu fe. Súbele, súbele el volumen con alegría. Súbele, súbele. Bueno, bueno, Jambocatuki como cada año lleva la rifa anual de Fe y Alegría. Ya voy a ver radio. Opa, de mañana y hasta el 25 vamos a tener, hasta el 25 de diciembre, septiembre mejor dicho. Hasta el 25 ya en este no, yo voy a quedar ni putatín sin numeritos y nada. Por tan solo 10.000 guaraníes se sortea el 7 de octubre con 30 premios. Mostré 30 años, 30 premios muy bien este año. Como cada año tenemos un auto 0 kilómetros primer premio y después una moto 0 km. Ella Josena. 30 premios. Por el primer premio por nada. Tela y camino por ahí por ahí auto autito y nada lleva. Bueno, pues se llamó Maiteína, entonces, a Fe y Alegría, 30 años en Paraguay. Oĩtemiko kundaha ñande ravo jaguerekóma las 5 9 minutos ñahenduvéna purahéi. Ñahenduve ñane irũnga ñane rendúina ha oháta jogua che la rifa he'i. Jarekóina. Pejeguákena ha peproba la pende suerte ha pecolabora ahí con los niños de la Escuela de Fe y Alegría, una esperanza para la educación. Ñahenduve purahéi, ya era como 5 de la mañana, 10 minutos. Epa, kyre'ỹ ñande purahéi kuéra. Mba'éicha reikose ko mundo porã pe ári Porque aipo'añekevantágui ne'ĩravai asufri Péina ko'ág̃a voi vaichánte ku ndavy'áita Che ajagarránte con calma si ág̃a oikónteva'erã voi Si ág̃a oikónteva'erã voi. Avy'ávante ko che, che py'aguapy haguére Upévagui ko yvapére tranquilamente avivi Nde ko'ág̃a rejei cuento kuére che ypýgui Che ha'énte py'aguapýgui ko'ã oikónteva'erã voi. Ko'ã oikónteva'erã voi. Opa mba'énte voi entero ñatanteánte. A veces ñasẽ porãne, a veces ñasẽ vai. Che upévare ni rei nambyasy ko ojehúva. Jepe ropuro haikúva si'ã oikónteva'erã voi. Si'ã oikónteva'erã voi. Pykasu hovy guyra mansaite ko'ẽ ha ovevéva Renaseva'ekue che quebranto ha Tupãsy memby Erentena chéve amano mboyve taikuaa nde réra Ikatu hag̃uáicha ojealivia mi korasõ rasy Péina ningo che arribeñomi ja che rechapáma Aikomínte ha mborayhu rekávo kóicha poyvy Aunque ningo che ahecha porã ja che despreciáma Anive ni ingrata, anive ni aña pykasu hovy Aunque ningo che ahecha porã ja che despreciáma Anive ni ingrata, anive ni aña pykasu hovy. Ajeparei pykasu hovy añesũta ndéve. Ajeruremívo ko mundo ape ári che rembipota. Ne ñe'ẽ grandioso nde juru granada he'iva'erã chéve. Oiméma che chiko kuehe ka'aru chupe asýta. Ajeparei pykasu hovy che juru huguýta. Arekomi'ỹre ni una esperanza che ndehegui. Ha che pene causa ko'ẽramoite anga ñeñotỹta. Ha nde avei nderemo'ãi ay Jesús ai. Ha che pene causa ko'ẽramoite anga ñeñotỹta. Ha nde avei nderemo'ãi ay Jesús ai. Che rogueraháta che korasõ kuápe kirirĩhaitépe. Ani che va'erã kuarahy ojope ni yvytu ipeju. Amaña va'erã nde róga rapére cada aretérõ. Ha upéva upe hora un triste suspiro ndéve tambou. Amaña va'erã nde róga rapére cada aretérõ. Ha upéva upe hora un triste suspiro ndéve tambou. Mba'e piko che ha'éta nacherayhuvéirõ ág̃a. Si che ningo añandupáma desprecio guýpe aikoha. Ko'ág̃a ramo g̃uarã ñane mborayhu jopáma ha nde katu repytáma vy'ápe reiko hag̃ua. Oimérõ ra'e añete ymavemi che rayhu. Sino la gente juru oike ra'e nderehe. Jepeve ningo añete rasaite che mboriahu ha upévare nde ju reñemyrõ che ndive. Ko'ág̃a péina añandu sufrimiento de un bohemio. Ko yvy ári el infierno che rekove remoinge. Umíva che amerece ndehegui ramo el premio, en vez de que algún consuelo mba'asy mante oime. Más que che péicha aikóta aclamávo nderehénte. Ikatu va'erã upéinte che mba'asy reigua. Upépe ere hag̃ua de que yo fui inocente por causa de esa gente. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Che irũnguemi rehoite guive ko mba'embyasy ndacherejavéi javy'a rire heta oñondive peteĩ ko'ẽme ndorotopavéi mombyry rehógui aiko entristecido pepe ambyasýgui la ne pore'ỹ la nderehe'ỹ ajecha perdido pytũmby og̃uahẽvo rasa ndavy'ái. Nañekonsoláigui la nderehe'ỹ Oserupami tesaýgui ñakỹva Ha nde revy'áne amo mombyry La ne pore'ỹ Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ha nimbora'e chendive g̃uarã Naimo'ãietéva che rejávo ãicha Tesay ñohẽvo joayhu rekovia. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Buen día. Nde moõ reke ake yma ne mitã'ive. Kunítave. Ha ko'ág̃a moõ reke. Kunétave. Ojeho para Paraguaýpe che año apytágui péicha ha'e. Kuña oĩva che rekoháre sa'i sa'ípe ohovaite. Mba'e ajapóta anga ko'ápe, mba'e ajapóta che año rei. Che yvoty jepe ahayhuetéva, péina ko'ág̃a ohóva rei. Mba'e ajapóta anga ko'ápe, mba'e ajapóta che año rei. Che yvoty jepe ahayhuetéva, péina ko'ág̃a ohóva rei. Che mitãite guivemi aikóva hendivekuéra che avy'a. Péro ko'ág̃a umíva japáma che añomíntema apyta. Ñande reja ojadoráva ajépa upéicha ndajavy'ái. La mala suerte ñarõko'ẽrõ upéva ñande nañarremediái. Ñande reja ojadoráva ajépa upéicha ndajavy'ái. La mala suerte ñarõko'ẽrõ upéva ñande nañarremediái. Kay'uhápe purahéi. Ojeho para Paraguaýpe ha'e jey hatãtave. Umi ohóva jandouvéima oimérõ upépe ojevy'ave. Oikórõ oikóva chave aháta che yvotýpente ahechase. Ha che rekoha ayvu peve. Oikórõ oikóva chave aháta che yvotýpente ahechase. Apo yvyta Paraguaýre pe oikoha ayuhu peve. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Buen día. Bueno, jaguerekóma hína las 5:23 minutos, péicha ñahendu hína ojehopa la Paraguaýpe he'i. Aipórente péicha ñambojeguaka jaho ñane rembiapo ajépa ñanerendu hína angirũ Francisco, mba'etekói hína Francisco héra, todo tranquilo. Moete tekoha colonia Pynandípe ñanerendu ha ombia ñandéve la videocito'i. Ohenduhápe hína. Aguyjevetéma nde angirũ. Péicha hína japopya'etemi kuikundaha ñande aravo ha jakai'u pyhareve oñendekuaáina. Ñahendu ñande polka paraguaya ko día viernes. Ñahenduve la ñane música jepa upeháre ko ñahenduve ha jakai'u hína oñendekuaa. Ñane maitĩmi tapichakuéra la gente de Maracaná ñanerendu hína ko'ág̃a upépe está de fiesta hína la gente de Maracaná ñane maitei chupe g̃uarã upérupi. Bueno. Jaguereko ñande línea habilitada 0985 95 95 88. Ha ñane irũnguéra oho Maracaná hína, cha oho hína. Ñane termina ingeniero kuéra ñane rendu hína. Ohendu'i oho la paráme que oho hína zona Maracaná. Ñane angirũ Iturbe, péicha avei David hína, creo que oho hína. Sí, katu mensaje ñande hína al 85 95 95 88 rupive. Ha péicha tapichakuéra ikatu ñande recha hína a través de YouTube. Estamos transmitiendo en vivo. Avei jajohechakuaa hína ñañohendukuaa avei. Bueno, ha ñamosamame'imína, ñamosamame'imína michĩmi ha pijaju jeýma hag̃ua. Ñamohu'ã mbeguekatu, ñag̃uahẽ mbeguekatu ñapỹime. Mba'etekópa angirũ Luis, okai'úma angirũ Luis Alfonso hína. Ohendu'i hína ojehopa la Paraguaýpe he'i. Bueno, ñamboykéna ñangatu ñahenduve purahéi. A ver, a ver, ¿qué está pasando acá? Tranquilo, comisario, no pasa nada. Ajá, ¿quién es el que está haciendo lío y anda a los gritos? Ya le dije, comisario, no pasa nada. El amigo Agüicho no le quieren despachar más vino. Pero, chamigo, a ver, don Pedrito Almada, destape Salamajuana y sílvale a don Agüicho, que se vengan nomás los musiqueros y se toquen un chamamecito. Kóina hyapu ndipure kay'uhápe purahéi. Abran cancha, se oyó decir a un paisano, con su dama de la mano van rumbo para la pista. No había sido ningún fija cuando sale a bailar. Tampoco es de aflojar el duende con su vaina, porque se sale de la vaina y ya quiere zapatear. Recuerdo una villa guillermina que fue muriendo lentamente, con el monte, el hacha y el tanino. Recuerdo de una guaina y una calle polvorienta del Chaco santafesino. Recuerdo a esa forestal de boyadas, hacheros y aserrín, de rollizos, silbidos y zapucay, de ranchadas, cantinas obrajeras y aquella maestra primera que jamás he de olvidar. ¿Cómo olvidarte, oh Villa Guillermina? Si entre tus calles soñé por vez primera, en tus veredas aroma de azares que perfumaron mi loca juventud. Entre el foliaje de tu selva bravía, forjé ilusiones y tracé mil caminos. Tuve la dicha de amores y cariños, ¿cómo olvidarte, oh Villa Guillermina? Yo soy uno de tus hijos que a la distancia siempre recuerdo, aún escucho en mis oídos voces y cantos tan queridos. Despertaba las mañanas el trinal de pajaritos, el arroyo Los Amores fue testigo de mi adiós. Bailando junto con esa china amada, Sentí en mi pecho latir una esperanza. Esos amigos, recuerdo de la infancia, esa maestra que bien me aconsejó. ¿Cómo olvidar yo vi a Guillermina? Si ese tu cielo es tan azul divino y las estrellas aún más fulgurantes, es manto eterno que cubre mi orfandad. Yo soy uno de tus hijos que a la distancia siempre recuerdo, aún escucho en mis oídos voces y cantos tan queridos. Despertaba las mañanas el trinar de pajaritos, el arroyo, los amores, fue testigo de mi adiós. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Y se armó el baile con los caté. Lindo está el enganchadito para que lo baile Zoilo López allá en San Guillermo nomás. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Zapateando, zapateando nomás. Solo sé una letra, Juanita, solamente oh. Solo sé que adentro, Juanita, estaremos los dos. Hína hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kay'uhápe purahéi ipu porã. A ver, petizo, si sacamos a esa dama que está solita, chamigo. No me gusta hacer alarde, soy un paisano formal, pero en mi pecho algo arde que no lo puedo aguantar. Sencillo mi vestimenta, como pueden advertir, y esta noche en la bailanta mi ponchillo ha de lucir. Este día estoy de fiesta, además que fin de mes, mi guayaca tengo llena de 150 y de 10. No tengo la compañera, pero ya la buscaré. Esta noche en la bailanta mientras bailo un chamamé. Bueno ese grito, Jorge. Mi cinto de gato onza y charol ribeteado, y en la rastra de oro y plata está mi nombre grabado. Con acordeón y guitarra y matiz algún cantor, no se acabará la farra ni las palabras de amor. Este día estoy de fiesta, además que... Bueno, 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 che kyre'ỹ, chamame jaha sapy'aitemi kundaha ñande aravo jaguerekóma hína 5:39 minutos ñahendu jaha ñemokyre'ỹ jaha oĩna ko viernes pyhareve. Sí, pya'e ja ñambotýma ko semana. Ñamoñepyrũ pe lunes ñane rembiapo ha péina ko ñamohu'ãma jaha ko semana jepa día viernes. Ñamboty ñane irũgua ndive kyre'ỹpave ñamochamame chupe hína. Ñane maitimína ñane amiga Miriam Matos hendúre por amena. Aguyjémante chupe. Oĩ mensaje buen día dice buen día Abel desde Sapucay ñahendu que la chamame dice ñane angirũ cacique ñane rendu hína desde Sapucay ñane maitei chupe upérupi a la gente de Sapucay. Jarigua'ami umi rupi ñane rendu hína. Bueno, pues ya ñande a través de YouTube. Ko'ag̃aitéramo transmití ahí a través del Facebook. Ñande a través del Facebook. Ya, gente buena por ahí. Ykua la patria. Manantial de todos, cuna de cultura, Ykua la patria. Cuál sublime gracia de naturaleza, regalo de Dios. Soy un trovador que admira tanto tu sin par belleza. Última riqueza, símbolo inmortal de Ka'aguasu. Manantial sagrado que surge de ti, límpida corriente, que va suavemente haciendo murmullo y canto secular. Eres singular, lugar de la silfa y de la mariposa. Mi humilde trova, Ykua la patria será para ti. Aquel gran maestro poema en Cristo Don Ortiz Guerrero. ilustre viajero que calmó su sed de tu manantial y pudo apreciar en vida también signo de natural. Sin ninguna duda hoy cual la patria eres sin igual, digno de excelso valiente labriego que vino a poblar, dejando atrás Villarrica andariega su pueblo natal. Llegando a explotar frondoso yerbal con mucha sapiencia y deja en herencia al bendito pueblo de Caaguazú. En tu alrededor nacieron ilustres que son pregoneros, abriendo senderos a un pueblo nuevo con mucha lealtad. Destreza sin par que van inculcando en generaciones. Postrera oración en tiempos antaños no se olvidará. Hoy cual la patria tus hijos te dan sitial ponderado. Anhelo soñado con mucha pujanza se hace realidad. No se borrará aplausible labor de hombres tan laureados. Recinto sagrado de grandes escultores por siempre serás. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Soy la tierra primorosa donde Dios me hizo nacer, entre selva y esmeralda y entre ríos por doquier. Es mi raza generosa, de lenguaje pura miel, con mujeres candorosas y arroyuelos tropel. Ay, rincón feliz donde nací. Ay, tierra de sol, tierra de amor. Tienes luna llena sin igual, noches estrelladas, cielo azul. Ay, tu amanecer y atardecer. Ay, tu anochecer primaveral. Eres acuarela guaraní, alma y corazón pongo a decir. Viva mi patria, tierra gloriosa, viva mi luna tan tropical, porque todo en ti es belleza, lugar querido donde nací, porque eres el paraíso que Dios bendijo, mi gran nación. Tu melodía, mensajes son de lo más bello que tienes tú. Y el mensajero tuyo seré, canciones llevo a repartir. Hacia la vida yo soy feliz, corazón tengo para cantar. Cantando siempre, cantando voy en tu homenaje, mi Paraguay. Desde muy lejos yo te recuerdo, patria querida, en tu homenaje cantando siempre, cantando voy. Soy yo tu hijo que no te olvida y que te añora. Esa es mi tierra que todos llaman el Paraguay. Conozco muchos países extraños en mis andanzas, pero no tienen lo que tú tienes, mi gran nación. A esos lagos, ríos y selva que yo les canto, y a tus mujeres de ojazos negros que saben amar. Tu melodía, mensajes son de lo más bello que tienes tú. Fiel mensajero tuyo seré, canciones llevo a repartir. Así en la vida yo soy feliz, corazón tengo para cantar. Cantando siempre, cantando voy en tu homenaje, mi Paraguay. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Tatakuápe jepe'áma tupãópe karia'y. Todo Hidalgo, ha'ete voi ku omombe'uvéva ko'ápe ko San Pablo. Ajéma nde ha lo mitã chave la kuñasái omosarambi oho cha, eh. Karia'y. Adelito Jimena avei ojeservi hína. Tipo formidable che amigo, eh. Bueno, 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 péicha ya mboykatúma jaháina ñane rembiapo ajépa. Ñane rembiapo este aragua. Iporãhína ya momaitei jey entonces a Fe y Alegría Paraguay, 30 años en Paraguay. Ha mba'e la 30 años ojapo hína, ya hína brindamos oportunidad a través de la educación de calidad he'i ñandéve. Ñameñoína 33 escuelas, escuela oreko, 11 colegios, 13 centros de la educación a distancia. Ha upéi oreko un internado de Pa'ipuku, una radio, una radio oreko de Jeacuea, 1300 AM, 6 educación en contexto de oreko avei, 1532 alumnos del nivel inicial, 7224 alumnos educación escolar básica, 1220 educación media, 32 beca, becados universitarios, 42, mejor dicho, 42 becados universitarios, 649 participantes Previ, educación para joven y adulto. 722 jóvenes y adultos beneficiados por el programa Forma para el Trabajo. Estamos en 11 departamentos ahí. 30 años entonces. Llevamos 30 años en Paraguay. Fe y alegría. En 95, hermano. Bueno, nosotros ya nos vamos. Parte final, nuestro encuentro, la fecha de hoy. Aguyjevete mante ñane irũ ñane rendu akue ajépa. Techakay'uhápe purahéi ñembotývo semana hoy. Lunes ramo jetopajýta pe ñane mba'apoha rendápe a partir de las 4. Lunes jaguerekojeýta ñane angirũ profesor Vivero ñañemongetáta día del chamamé el día lunes. Aru peve ore rembiapo feliz fin de semana todo. Jacuidákena. Porque a veces oiko jepi heta mba'e vai oiko jepa ha upéi la ñanguasy hína. Bueno, tenemos que cuidar. Mbeguekatúnte jaiko la vehículo-pe, hatãiterei jaiko pype jepa. Bueno, parte final nuestro encuentro. Kai'uhápe purahéi jakai'u ha ñamusiquea, ñahendu ñane polka, ñambojeguaka jepa ko pyhareve javéramo. Cada pyhareve. Péina ñamboty la ñane semana. Bueno, jaháta ko música. Ñamomaiteiramo fe y alegría.